Akita Tamalaka, segunda loron 4 fulan Novembru ne'e, mais ou menus tuku 5 lorokraik, wainhira hamoos kintál iha Aipelu Likisá, hakotu iis, família evakua kedas matebian husi Likisá mai iha rezidénsia iha Santa Cruz, Dili. Ha'u preokupa ona pela atu tama kareta mai be, atu saida. Nia konsege ko'alia duni hanesan ne'e. Mas nia kosar boot, isin molik. Depois nia kala sente halo nu'usá. Nia sei boka, nia sei hatais rasik nia faru, depois mak nia toba fali. Latan fali ba simente. Ne'e ha'u sai fali ba, ha'u tama tiha kareta mai ona. Ha'u tama kareta tula nia. Mas tama tiha kareta tula mai, atu lori ba ospitál Likisá. Ha'u hatete katak hanesan ne'e, lebe lori mai to'o Dili, ne'e tenke ser ba besik ne'ebá. Tanba nia fuan, ha'u hatene katak nia sofre korasaun ona. Tanba nia kosar. Entaun nune'e tiha, ha'u fila fali mai nia toba, toka be, nia toba ida be hale'u hanesan ne'e laiha tiha ona. Toba taka rabat tun fali hanesan ne'e. Ne'e oin taka rabat ba simente. Depois bee sai, kabeen sai. Kabeen sai, depois ha'u haree nia ibun kulit malahuk ona. Depois nia nanál ne'e sai hanesan. Entaun, ha'u hatete, ha'u book ba nia iis ne'e nonook tiha ona. Ne'e ha'u mós siap sente hanesan dezmaia. Ha'u sai tiha, ha'u hanoin la hetan. Ami ku'us de'it, tula ba kareta, kareta ha'u-nian ne'e, lori ba ospitál. Lori ba ospitál, mas iis la hetan ona. Etalvina da Costa nu'udar matebian nia inan sente triste tanba lakon ona oan ida. Ha'u hatene ha'u la husik nia hanesan ne'e, ha'u sei lori ba tratamentu. Ha'u sei lori ba doutór, doutór sei buka haree uluk lai nia lai. Mak foin be. Nia atu mate mós mate iha doutór sira-nia liman. Maibé inan ha'u la lori tan, inan ha'u la haree tan. La rona tan nia keixa nia moras ida mai ha'u. Ne'ebé ho primu sira de'it nia iha ne'ebá. Akita Tamalaka koñesidu ho kazu lori bomba husi Demak mai Timor iha tinan 1997, no hetan kaptura iha Portu Dili. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN.